Trump is not the man that he thought he is. Hayi makakhohlwe not kwi-Iran. Bafethu mos angiyithashi ncam le topic enokwenza nale mfazwe yase-Iran nase-Iran ne-Israel plus i-USA. Kodwa nje hayi apha nje xa gqiba kuvale data hayi ngeke ngayithathi. Kaloku i-USA ngaba bathanda ukuboosta bamane bezenza ngathi hayi bona ngompethe bentoni be-war. Ibabonisa into abangamakhwenkwe kwi-Iran. Kaloku i-USA kulo booster wabo kukhona nale fighter jet abathanda ukubreaka ngazo mos kuyabhoostelwana kwezinto ezi babhooste ngokuthi hayi untouchable ikhona nje engatraceki ikhona engathi hayi bafethu bonye loo nto. Hayi bafethu, Trump is not the man that we thought he is. In fact, i-USA is not the powerhouse that we thought it was. Ayikwazi kaloku accumulator kanje i-Iran ibe kuthi iyi-powerhouse. Ayazidalela i-Iran phakuyo. Mamelani ke ithini into ezintsha nje. Just good news into yoba mosi kunala Strait of Hormuz okungumngcelele apho kugqitha khona imikhumbi enokwenza ne-oil. Since kukhona le mfazwe iye i-ownwa yi-Iran, i-Iran yaba nawo amagama athi akusekho imikhumbi ezagqitha pha. Hayi ke kwaya nini kwathiwa ikhona ezagqitha but neyiphi egqithayo into enokwenza nje nomcimbi we-oil kumele into yoba kutrendwe kantoni nge-yuan. I-yuan ke yi-currency yase-China abasafuni i-currency yase-USA which is i-dollar. But nje zabe isavaliwe nje for a very long time. Nini sive kuthiwa Trump uthi izavula uyabathreatenisha into yoba ubapha amalanga ambalwa into yoba mabavule ithi nje i-Iran do mabenza into abacinga ukuyenza. Hayi ke bahlala kwathiwa ivuliwe for ezinye i-countries ngabe zitheni. Hayi ke the good news are that even for us si-exemptiwe nathi into yoba bayasivumela into yoba nathi siyakwazi ukuthini ube sibe sigqitha apha. La mfazwe uba izaphela nini only God knows for now. But into engangixelela yona nje uTrump uhumiliatiwe, uTrump has been defeated. Cha ingxaki nje sokusisithunzi nje sisidima yi-pride into yenza into yoba banga-request i-ceasefire because ayikho into yoba kungathiwa even abaphosta ngazo ke phofu i-fighter jet kuthiwe hayi i-Iran seyibhome kwa i-fighter jet zase-USA okwakuthiwe azidetecteki but now ikwazile ukuzidetecta. Nini sive kuthiwa hayi i-pilot uku-ejecta ngokuthi umuntu aphume i-pilot iphume ngeparachute xa igqika ku-explodwa i-fighter jet kuthiwe hayi ziphumile hayi ibe isithi i-Iran nje kanti sikhipha i-reward ye-95,000 uba ngabani xa umuntu ozawuthi afumane ezo pilot ezo kuthe kungephi seva kuthiwa izifumanekile. Nini sive kuthiwa abantu base-USA banyamalele emhlabeni wase-Iran kuthi kusesenjalo kuthi hayi abathunyiwe uba bayorestua abayana kuvele kwanyamalala bona. Hayi bo sisama ngale njalo kuza any round kuthe kwayona lo rescue team ibizorestua i-rescue team plus la group sokunyamalele kwayona. Hayi bafethu i-Iran besi-underestimating. Bafethu angeke ndicela sethuleleni i-Iran umnqwazi phofu ke ikhona ezinye ezimbana nje ezithi i-USA seyibhome i-bridge ngathi yona bridge ende kwela cala labo. Bakhona abanye abathi but bingasebenzi ncam ibivaliwe but bakhona abathi ibisebenza yona and kukhona ama-casualties njengathi akhona khona phaa bakhona abantu abalimele. So nje because asikho apho sizamane sithatha leyo naleyo xa uyibona uba at least le isource ingathi reliable nyana simane sinisherela nje uba ithini into yokwenza nala mfazwe yabo. But nje into enganixela yona uTrump keeps humiliating i-USA. Trump is actually the worst president that USA has ever had because nangoku ii-allies zayo ayikho into yoba ii-allies besilindele into yoba sizaba seduze noTrump zonke ziyazibhebhetha. Even nangoku I was shocked to hear into yoba i-South Arabia nayo seyizibhebhethile izisusile apho after ke phofu uTrump kaloku uTrump ngulo otshala yena nje xa kethetha utshala libala utshala dede nje utshalile ke wadeda wabe nawo amagama athi kanti le prince yase-South Arabia ibicingela into yoba he's going to kiss his ass into engathi njalo nje. Hayi ke igwate yavele yamhumiliate yashare into yoba njengoba efihla nje undonakelo owenzekile kweli cala lase-South Arabia kwinto zebhasi yabo. Hayi ke nazo uvele nje waziveza nje zinjalo. So nje i-USA madoda economically yona is going down and even uba ngaba le mfazwe yabayipheli kwa i-dollar uyayibona i-dollar izayiwikinisheke naphike ngoku naba bayathula opresident bethu thina ngabo ongakho nje into engathi bafaka inyawo eli-1 kwiside le-BRICS basafaka inyawo eli-1 kuma-western countries ngongathi nje abekho sho benzela into yoba uba ngabayilunga i-BRICS at least mabawele kwelinye icala babe besesesafe. Ikhona nje into engathi njalo ndide nje mandinisherele abantu bami into yoba singasheki masazi nje into yoba kukhona nje into engathi zinjalo nje zenzeka but nje okwangoku ingathi i-Iran hayi ihamba phambili.
Iran bafethu yalo elele mfazwe yabona uyayibona into yoba izaze ibe seyipersonal yona already kaloku the fact yoba kude kwabe kubulalwa i-supreme leader yase-Iran seyipersonal and i-leader ke ngoba bayi-elector into yoba i-replace lwana ngumntana walobulewo i-supreme leader yakhona. So nje you can already imagine into yoba ungena ezinyaweni ezinjani i-personal laa nto nibulela utata.